Histoire cruelle. La coche et l'aigle. Alors, née dans une ferme isolée et élevée par une famille d'attardés aux mœurs béotiennes, la fermière, qui engraissait les porcs depuis son enfance, croyait que sa laideur, son obésité, sa face ogresque, étaient des gages de séduction. De l'amour, elle n'avait eu que l'exemple des coches s'offrant à des véras, avec les grognements de ces bêtes puantes pour toute musique nuptiale. Aussi, lorsqu'elle croisa pour la première fois de sa vie un beau seigneur, c'est avec assurance qu'elle se dévêtit devant lui. Sa vue déformée sur les affaires essentielles du cœur et de la chair lui ôtant toute capacité à l'autocritique. Ainsi, elle lui exhiba l'horreur de ses appas et prit pour une marque d'admiration l'expression de dégoût que son corps adipeux, difforme, inspira à l'esthète outragée, que bien évidemment, seuls les sveltes Vénus enflammaient, comme par exemple Parafacette. En retour à cette offense qu'elle pensait être un cadeau de grand prix, elle reçut 2 gifles et un crachat sur sa figure mal faite. Elle saigna de son épée porcin et sa blessure ruissela sur les 2 énormes baudruches flasques, lui tenant lieu de féminité, ce qui rendit le tableau encore plus grotesque. Elle ressemblait à un cochon qu'on vient d'égorger. Mais cela ne fut pas suffisant pour éteindre le courroux de l'aristocrate scandalisé par cette verrue. Le spectacle de tant de disgrâces et de bêtises mêlées le rendait cruel, méchant, impitoyable. Redoublant d'une rage vengeresse, qu'il prit soin de dissimuler derrière un faux regard de compassion, faisant semblant de regretter son attitude. Il approcha sa main du visage de l'éplorer, comme pour la consoler et se faire pardonner. Le laideron ferma doucement les yeux en attente de sa caresse. Alors, dans un ricanement terrible, il enfouit brutalement son groin dans la boue et, se saisissant d'une lame de sa poche, rasa les cheveux de l'immonde, qu'il supposait être infesté de poux. Elle, qui fréquentait les plus ignobles créatures. Les cris de la pouilleuse étaient en effet ceux d'une truie. À force de vivre en leur compagnie, elle s'y apparentait jusque dans leurs pires manifestations. Punie pour sa bêtise, punie pour sa hideur, elle se dédouana cependant fort involontairement de ses tares. En comptant se souvenir dans les salons feutrés de son château à des beautés guindées au corps finement galbé, le sybarite, les fit bien rire, ce qui amena ses coquettes conquêtes encore plus facilement à son alcôve.